sé neam tusnú ar an munscoil. Tá cuid fuair carda nua le déanamh an sin, agus múntarí nua, agus treamaranga nua go léir ag fannach leat. Tá gach duine ag tanú go mór le búla leat, agus sucraití isteach roimh a bhfad. Déng tú carda nua, agus beag tú deithí ar gachgurt. Cur ceistir de bhúntar má bhíonn tú bortha faoi éonrad nó mar a bhíonn tú cinnte cad tal a déanamh. Tá de scoil nua tréis bheag obair go crua chun bheith cinnte go mbeadh tú sábháilt ar a scoil agus a rialacha le leanúint. Bhíonn ag de scoilis cén áthla dul nuair a thosaigh tú agus nuair chríochnóigh tú an lá scoile. Beag ar gach duine sa scoil a lábhainní go minic chun iad de cuineáil glan. Ná déon dearmid de lábhainní nó dhí galrú le lingan lei, ach go háirithe. So le bhagan tú an teach le dul ar scoil, nuair thrisin tú do hamaranga, so le na hintú agus taréis dul chuig an leithris. Má hen tú ar an mus, be cara bus agat, siag tú an acaló gach glá, agus siag an speisialta a meag tú I de hir. Agus tú tusú ar scoil, is má nuair dé béilí filána ithe, a bheith sugar lá smóla carda agus dul a lí go lua. Ná beag agla ort ceiste chuir de bhúntar mar a míonn tú cinnte cad tal a déanamh. Déanamh de bhúntarí cinnte go mbeadh tú féin agus na dhaltaí eile sábháilte. Cuimhneach, má bhain tú tiin agus tú ar scoil, aber le de bhúntar láthraach bean. Le haag tuile eileit féach ar gov.ie/file ar scoil.